Easy TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli. Mwanchu murilia ondizi TV ngukwale nivene ase umoroberio wenza kia emambia yabono chitariki nemerongevere omotienyi ogatano omwaka wechirubere nemerongo ebere nebere chitariki emerongo ebere na ibere 22 amoleta ni gago kolekanike akekolende ne chitariki emerongo ebere na ibere aseigo andonsi ase ototengerete voka soa ime yomoroberio bwensa kia emambia yabono turoyomo turababere erinde tobetokoba libwa elimo ime yomoroberio bwensa kia mashabiki wetu kuruwase county ya Kisii ensemo ya Kitutu Chache South, Kitutu Chache North, toende ensemo Nyalibali Masaba, Nyalibali Chache bo machoge borabu bo machoge Chache ensemeria South Mogirango bonchali bo basi mwensi soime yomoroberio bwensa kia mashabiki wetu kuruwase county emerongene na isano nemo 46 Nyamira County 046 so mwensi ime yomoroberio bwensa kimambia bono North Mugirango West Mugirango Kitutu Masaba borabu mwensi na bere nkubale nvene asomoroberio bwensa kia tomanye nga yego endo tobwati akorua bari bandete kwalani abana babo asengencho yokogenda ase sukuru boigo mentally yogi onye musacho raire mo mentally yogi motule neliogi eli abega koboka nere elinde tobeto kobwaterana na kwene kinga tobeto gosira ense yeito ya Kenya na koyekinia asense mo elia ya uchumi rete nenkuru kwa Job Maangi no kwene kinga chibichechi boigo na maliogi abera wekera asenchera Jobo ikera na Bigal Nyanchama Nigeria nengoro kwa Frida Kerubo mwanchu mulielia na gosogeire andonsi asogendete gutobwatia kurwane mambingi anaende tokumira na asomurubiri wensa kia bono mambia erinde tobetoko sansa mulana ali abeteka bakorekana kururit kutobete togotigana abwegoro anyaberika kugweta emambia bono igana otoirobirite bwikirano kwaneke mnango koletera turi alionsi abeire kabo korekana good morning boka soime umurubiri wensa kia turababere batatu baganiriye litko ligia ekerali litko ligia Jumatano mwanchu mulielia ni gotokumurikira mangana ali arengete chisemi atwaba tugosanga nabageni baito ase studio tomanyingo ngakikwago kire ngakigwa chakire litko liabo mwanchu mulielia gwaseira seke bago pini location yabo anyambono gendete kwerobele gosase ke bago tomanyingo akwaranga kwarabuka kwarategero murobele wensa kyumanya gosoka korunyombo nyambono kurobeli abana bawe cyase skuro atomanye naborokya bali bakubati murobeli wensaki atomanye nyakwabere ko goika staff room bono mambia elinde tobeto gosanga asobwa mokolinde pini location yabo turababere batato wetrase namba yesimi ya 0792192834 waigaso sense megi mitandao asense moya Facebook Ondizi TV News Digital, YouTube Ondizi TV News, website www.ndizitv.net amashabiki itonsi piko rasense ya Kenya turango abantu bonsi pio bamanyinga igateseni kyandizi TV murabali wensa kyabono mambio chakirekera kwa bere kwigwa amaliogia yaiga manyanga litkuliago lyabere ligo chaka kigima amashabiki itonsi pi korasense chirichia Michael nimetinga bono inumugene tukwerubiri ambono boko gorobaga ali lakini ndikora bwati umurubiri wensa kimumanyanga na lyabere kago kolikana
nagaiga ase ense ya Kenya mwanchi muriria na mutambiti yangu turasoma ekebungo kelitko ekatochiko batokosoma kora sigitabu kya Mika isano na ibere uruchire rwaye rwa gatano kere kebungo kya gatotebye nga tobasa kwegena omugisangyo gosemeria omusanyo olinda mangana korwa sumu nugo no nyamukabo tayamanya kwetiangirole tobasa kwegena omugisangyo gosemeria omusanyo wo olinda mangana akorwa asumunuo no nyamukabo tayamanya hine kubungo yego tusigeta imambi ya lero ngam abali butwanchite gosemeria mwanya bantu bali twanchite gosemeria abagisangyo baito onyarolinga enga kinerororo omusanyo go maybe ogwatoboko abatelinga yayo muchando yuae ninchenda gokonye kwabiko gosemeri kwago once piororo lakini at the last minute kwaba disappointed kebungu kagotebe benenga tora baisa gosemeri omugisangyo go wose omusanyo go nabo gotorinde chimeme chito mangana korwa asomunu go nara yaya onye bagatebanga sirini ya mtu mmoja biko yabereka gotebinga nanyana mangana korwa asomunu go no nyamukabo tabasa okarakita abasa kwemanya igo nga amangana narororo bwenete kolinda ekera korwa asomunu go ligo kwanera omuntu ngakiara gako mu affect renda sana egento gukwana kurusu umuntu gotiga kebeke go sisene nabo gatari yo kugecanga tenga ekina ekyo bungo keli tukunyerero ko tusegeta nabo igogotwa ogo semelia bwakire byanjaba bwakire buya Frida kikwabukire nchembyambogete ndocenga nigo emambia lero ere emambia engiye kigima astorochenga nigo embe kunya kugusa asinchira yabeno ekioro kelinga litukolia lero nigo lirabe litukoligia litkolito ere kigima ekero ndocenga abantu baboka bokire ndomba gende teko minyoka gucia sike bago kiabo abandi mbaro bamenye gete gucia school teto go chitwitani para yo bajara kero monda ali chimbero ebirundo make sure nga go ikiranira sike bago kiabo mapema anyeno moro kiwabo ikiranira school mapema umwali mutago tanganira ere buya kigima kolende buna botambere tukolete chigatatu bose Jumatano nigo tokoba togochengera abasubati nabo kobago kwirali bagali oli bene komuchengera omwanchio omusaniogo omuiboliogo muisekomino eantiago bali babete bagosira asenchira eyemu bose bali endate gosira asenchira eyemu bose asenchira yende na enchira ya bene orabe gusangana entongwetera se enchira eri mtandao Facebook Ndizi TV News Digital so alia like share na boy go comment tumanyango ningo ogochengera ensemo ya YouTube Ndizi TV News Digital asensemeria yo mtandao www.ndizitv.net namba itene liebose namba itesimi 0792192834 nabogosangana ntwe kerengera likiago opinion location yago gali na nabogoso sensemeria WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital atobeto usanga ase obwamo abas yes madu tu akwanira nire ekero kelinga era nyalika nenga ndo watekerangera liekemo kolende ayiwate banga ladies first yes ari kurigerera jabonga title ne chinyencho keyima tubuza kwejora kongu ekero kwa address yo muntu umuntu gakoro kwa doctor umuntu gakoro kwa engineer dali make sure nabo igonyo umuntu gakoro kwa muralia Frida tinko nyako nyako ngeli job omuralia job by the way tell you muralia sounds good by the way akero kwenda sumo yega job ko ali ganeriwe kero ko kalinga omuralia ikire how do you feel by the way kero ochieta se munali msia kweteri kona tanga nyero muralia kero gondo chingo muralia akoi wengo enkore gwa kabuya bya ego terema buya okay bueno
Manchu murigereria anariko gosemia bono mambia. Omuntu onyobeire doctor, omuntu onyobeire professor. Nonye neba nanko yaho by the way muranaire. Nero byangekero ko mu address, mu address gutumika title yake because okanyara ngomuntu maybe a struggle te sana onore title na naga netio egwesikeri yake. Tobeto kanyara buna mo especially na nyarira ko okanyanga tunaraine na job. Ngomutinga job wa yubu ngaki kupe job era titenga o jaga ne lito ngetingo itaba bono boja gukira Frida boja gusokinda sabantu so job na otenga kingoro kwa omuralia Nero mio mancho murigereria ekero omuntu agwate title yae ekero como address by the way wachakire title yae kolende naendete abe naronga boikora ngere tali yao tuakini nawe miaka yonzi Frida tuakinire kurutwarenga abana twabetoko babantabane tuachire kirasi yakemo daktari yaki bebe bara bako gango ko banda ya umuntu tuakini naye maite okay imbaroni turanyolenga murana ini na barobo osimu muromi no Frida mumuromi no okoruko njomba tima singa osha komote eto gucenjeri eta to ko daktari anya no mwarimu kora igwaye ngende skuru agosomi nkomoruko mwarimu lakini ekarotorenka nigo tore abana ba minto Frida era tokanga no bwato mwanjio ogatwara mwanjio ore omunyagitari ose akaba umwarimu nkonya kumurukoro mwalimu ya kumuruka dia bose ritalinde igo obwalimu boli tigatigeresi Digango tevi job ekero tutebe ole nabasani bago banongo kwanera muri iguru y'umugako uko batebi nga umugako ne uko batenga daktari one tigaraja so that na kwa proud of etaite by the way nengia umwarimu one professor yane kwara chakire liye kero kwa address lakini ririmo le nyumba galimo nabo como rokamali etalia ndama ya ase kero motalia se tokotebanga official functions bose asali akorera obokoreri nebwendrete na ikikwarangeri gwerie teri na etogo to onye koro munyagitari osikire ama lietali go charioka toga ni koe gwerie teri boso mwalimu ogani koro ko mwalimu maete na bora tokinga no mwalimu ore lakini nchero omenye tunga mwalimu tabyo bwate chinkwano gokwana kali no mwalimu boli no murali boli ono igo na eliete elio kwegwa menyango na bwo gutwara chimbwa chira kinga no eliete no lisigete mate kigwo wesika na abantu bose kabare tebanga ne campaign yo gokora ngoro kweliete tiga chitabichi yago chigere nga oyo wesikeri na kero gusagare se kenyarwa gatabanga daktari ikire umurali job ikire kabisa ere buje kingma kondo Frida kirili tukoli Jumatano abasubati n'abantu bengencho na neko batore toko bacengera asenchira ya bene ase imambia yabono abasubati mbaroko nyoranga bachaire kolende mambia yabono ntaete ko bacengera imambia yabono nakabatebinga n'abantu bengencho abasubati bali bakolera abana bose asumuno bekenyamede kurukunga abaleri leta lino maete omoleri abange asengencho yemechando bagwetire liko baligo chayo kolende abaleri n'abantu bengencho kigima asengencho Frida oyo no muntu bagotigiro umwano okorendera chinga kichionsi aseigo emambya bono nko bande iginko bacengeranga inwe n'abantu bengencho moko bamugotigerwe nyomba omuntu ogenda osoka uira nonyoranga inyomba egira bete ebinte ebisibirie onyenga n'abasubate bakora emeremo ase aratambe nigo konyoranga busase bakora emeremo asiga kerege tambe konyoranga mbaro bako bakwariga nindagira kwaba wo ikanyomba konyoranga kerege nte koleki kiariganire kegima sekolende tupwendeta kuligerelinga mbara byaba toko batukulika unabariri baito asengencho umusubati oyo no muntu wengencho anaende no muntu utukomenya n'abana bawo asigeka kerege tambe mbose mikyo rabe go kwa abasubati ne monori bakulika abareri aba
By the way, I want to salute abaleli bali. Ekegera nga ometomoleli nabara amwago kole by the way. Ekegera nga nero kokoroseli endagira gali, nero kokolendera abana gali. Ndureke bago nero egenete nga enibeli aboyo nspire nyumba gali. Nero gotira. Ekero gotaka kolika omoleli nyumba, ekintumbiro rogwenete koligeria. Osenda no tabirige no oligeria onyarenga monto etamaiti, no gwenete nga kwa musomya. No metenga oyo gwenete kumuira by the bunu mwana ogumutangani ekyagera nga oisa ko naro kumuira bobe okachaga korere bituko nyumba gali ngorore ngabaleri bandi bakaba baita abana bali batigere gali egorigereri umuntu chimbo cyaye kire kingiya angana lya kumanyanga no ni ndagera ngakya ko umwana torira bareri bari narororo setigukororisa bo abaranga ayo muri getembere mutachiti komoeresera buyanga ngakinyombe lero roche muntu kindete lisabo ororira macha aliyo flash echo narabusibiriye ebinto gali echo yekero ukwirira omoreri go senkoro lisabo hotanga lisabo no bataraba bachuaji sana yekero kwa muikire town gali oro kinga egasi to wokiga korabera nera masanga nera amatukoma keiga amanyonye kubwate washing machine oro kinga eto gotumekaiga onyene echo motebi go flash ga to chikonyoranga oberika naro by the way chite go tae down yako mwana akagitinga ne yogurt igo at least ekero koliko monto akora mo instructions chire koro chenga tabwati bo manyake igo at least moire buya ligiriri chimbo chayo endo konyoranga asengencho abangi babo busaba sobate bangate kuligelinga morelikyo bako bakoleta nyo konyoranga omwana obo otwalire chimbo tema kulire chimbo echiasoro itondire jiro nyaya kwaba okonyoranga omwana ogo asengencho omoreri atali omuntu moronge obere ka otwara chimbo cyo moreri ogo asengencho nere ligelyango omwana ogo nigo okoba gosoka kurwa senyomba saa 2 emambye kwagenda emirimo bono kurusa 2 goika chinsa chiria chiamarogobo sinsa 10 chiamarogoba nere naye kero gocha nkagaiga omwana ogo muragere mo chitaika chinkeiga orale bono chinsa chinga kinde naende konyorige igaraire iko kwarenga chinsa chinyinge no moreri bako bene iko nakonyoranga oberera gutwara chimbwa cyo moreri na kebwenerete boigo nayo muiboli bekone kinga nkonyorori bagali abeno ndiri mutimuko bose uri aserusa kwene kinga nkobori no mwana obego kuligera chimbwa ncho chitari chindonge kwara ikananse no mwana kombori ngakikwalenga litkoli alero nakonyoranga ogotebiringa no ene binte bibiri moreri aberega kumukorera nabigo aiga no konyoranga no ene chikamera chichabo bisi chiri chingenjo kigima koko chirigere nabakoranga chinga kiete na iga abamangana alengega konyoranga kwabere kukumanya boigo ekikenrete asinyomberi yake kwatikiro ase amagoko yo molerio ana ino baleri metenga chinsi chindengora tutengera muleke mambi bona iga mutaracha kemirimo yaino na ino ira abana bali irenkeri otigeire buninka yawo yerenda ngo buna kole gocha kulindo mochiyogo na abana bali obotigero gali baire buna abana babo basome chimbo chingia batreat buya by the way anye boss yawo ke gocha yara gotobonyera atonya kubikigira ya somwana because twarira abana bange bako umizo esa ulinga uliabwate tobo no uri muri getemeremo oikereri omwana onyorango wakiro omwana bobe moitero rusi ryo bororo bwansiorera to kusekereri omwana uri no mwana moketa maitige ntago kora senseye ayenye ko wakora imirimo yago korabuya wokorange boss yago yakorosire so kaligira sianga enchera ere bene kigima ase kolende abareri aba nabantabaya kolende nabokonyoranga batachiti balende chimbebe chiria nakonyoranga babeire bagoturubania enyomo y'omuntu mbimanyereri kie bibikoro kinga Frida musubati oyo na obwamatabwate no musacho nembuli buya mbimanyereri kie antate konyoba subati boigo goikabe maiso no nyanga kwabere koreta malerioli goikobe maiso njoko bago komanyanga goikera igase ikire bintu mbiri buya by the way sometimes ila tebengani ntwa basubati tugo changia sana twa abareri baga basari enyomo
because inyora nga totebe nga yenko gendore gasi maybe umugako gurwe gasi mapemo gutanganira nyumba gari umuntu bakumerana nero mutangani na umureri umureri nero kumwariga nikorugesieri gari nero kumubwatire goti o muirira Frida nchendo chakara jago bwate goti obwamate bwasalekira igama ngana tarochi asagia it is because nga musubati oyo tayo nyumba ariga ni muga neba tayo libagandira bwendrete gutwara senkeli kumurusie goti Frida kumubwatire goti ya wenda jikoni onyoranga ngaki entagera matebi kora chakire echa nerega iga so bafu kwesibi yani konyoranga kwatigire libagari ne no moreri banaranire no mugako gusana maybe onyocha naga shopping iga otomo moreri gari mwendo chupoi bona konyoranga ba create era pogete otanyare ko yeta bona no chugocha bedwe na bakonyara na bono musubati yali nyumba because umusacho yo nalire kwaliga ni kuno no moreri yega okonyanga musubati bona na ertali naja okonyara gosari inge busy bona na ero rosire kwatigira umureri libaga wigo ego ikira no nyina sense moyindagira konyaranga umureri nero kolete ndagira gali semeza igo mwancho umureri ndete gote musubati nye police ko gali nyiko bwato umureri ekero arosiri ndagireri to motigira ngareta gosemesa ngachaka gutuba ire libaga lyago lyabene onye no go esabyo koboko mu esabi mubange ndagira watebinga ayebanga abana lakini ayire libaga lakini goko mwali bageli umete bono nano mugakule gochaka gochare ndabi ngwanyo korosi ndagira nyumba gabo omureri nero korosi ndagira omureri nero gusibicyanga omureri nero kwaro oborere ngaki atagokorere byose obono uko kwaro oborere Frida okubona ugutambuka orubebe ebintu mbiro kero abantu bitakero okuno utambuka orubebe nabo igo ebintu tote banga bono mwendere umusubati bwendete ko maiso kegima asenge ncho Frida konyoranga no musubati ebose umusacha kiko igoro umusacha kirikoroka omorerenga mami auntie amalieta nara uja kara de kababa chibarba igamangana chakire gochemuka askule no Frida ngumanyingunga amoreri nare kerata ali tigitanda musubati ni kakumuita ono naenda basubati no bako kweno nalibaga kwa mwanjere wono goso nyumba yao nchenga ntita basubati bole konyoranga tali gwanchirana moreri goso erumweli ya korara na boigo otebanga no gusibye nyombeli nere byeka okwesibi nyumba kiri cyake barase bakorara nere gusibi ase igo konyoranga obere ka kumutanga lakini karo cha ko mwali bagalinga bunelio konyororenga nonyanga obere ga koreta matemu bedo isa korigerere bali babere bagukora oboreri ya sechensi chechesko nsebna Saudi Arabia bakawatebinga mbari gotwara direct contact no mugaka bwinkeri alafu nakyo ko ganyoranga none chianga bakubeka chianga chintambe bintu bakirase so that to chiko mugaka bwinkeri amatemo igonga omusubati bwinkeri nero ko gotebinki ubone to kwana oisa konyorekana ko gokwana no mugaka bwenyomberi ahiki abokerire batoy naende buno moreri onye gotete gutwara omorembe ase enkeria nabo yekone kinga ngokorero robokorirwo asinje kintu gikoreta no konyora engeri yao obego konya abana bamino nenka yaino into bwendeta koranga ase chinga kichinyinge kogane tikende gionsi tema gusanga no musubati tigotwaro bwa matobya no musubati tema egotwaro bwa matobya lakini kero chaka goiko musacho liange nkwenyorore ase are kongna ndi manyanga Frida ndo atebinga obwanchani igati umusacha no mukungu no chigoswana nagati nabora ateme lakini kolende nayo oiko mwali bwetu kuna nako nyoranga gogoseri bacho wikaranza batebenga obi muntu utosaralinya lebe oseri kunaende ase ko nyoranga nebwendrete obigo kolenda chimbebe chiao nabo iko abasacha na inwe tema gosika abana abakora oboreri mbara ko nyoranga bako batumika senchira etali endonge obaga komogoseringa agora kwane goserinde ase igo na inwe basike nawe gabasubati baire buna Frida ikagotebanga baire buna abana baino kero konyaranga naende musubati
tutabisa kwa omorere ribaga rinene gusenga kwanyorire rusa gusegento gyakorekana seino kwagenda kwamanya gutiga nyomba gari kwatiga omorere no mugako ego kwabaire ribaga ego gukora ibintu bitabwenerete nanyo kumwegenete nanaki tara nere guchirisa genda nere gose moeri baga motemna nikibona nara koira karusa kakegongo chakoirana na gukoirana inde gutanga ibintu ibingi ere buya kimani matenga muri Ndizi TV oberega kwemanyia mange yorengana ya screen to gotebinga na bakwenda gusanga na into ase emambia yabono thera sencherete mitandao Facebook Ndizi TV News Digital ensema YouTube Ndizi TV News awetera mtandao ito www.ndizitv.net asotonyora chinse mirongebere na inye amatuko 5 na bere ye wiki voigo gwetera ase namba ita 0792192834 Kolinde Frida na mangi abera kwanaki wa ime yense ichwa Kenya Norogongo Rwagusi ase omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati abetega wikera na abosio we bunge ye senate kwa erera igoro yobotumeki wechibesa ime county ya Kisii na boigo buna obokoreri wabeire bokugendera so omugavana we county ya Kisii abetega tebanga nerwete bene ase okurwania abokurumena nde ucha samatuko abosio karabe gakorangirirwa ibosio we bunge ya senate nabe gagocha nabo bisabali bakageire gotatumeka abisi cyabo buna ebwendrete nawe gotwara mamocho rinde kwene kinga ngotwarale ubwasyo ku buna eserikali ye county ya Kisii egendrete gokora abokoreri bwaye tengo turarango naralia yabete ekero mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati abete wikirana bosio we bunge area ye senate to county impress account. Note 13 to the financial statement reflect Kenya shillings 4,713,000 in respect to transfer to Kisii County Executive Impress account. The amount was an advance to the county and was to be refunded after the county government received its funding from the national government. However, the funds were not refunded and were still outstanding as at the time of audit in December 2020. Consequently, the lawfulness and recoverability of the fund of Kenya shillings 4,713,000 transferred to the county government of Kisii during the year 30 June 2020 could not be confirmed. Thank you, Chair. Whereas the management concurs with the auditor's observation on the outstanding balance of 4.713 million transferred to Kisii County Executive Impress account and its treatment as a receivable, these funds used for the purpose of facilitating South Kenya Agricultural Show, that's Kisii Agriculture Show, that promotes the activities of the funds and the Kisii County Misi Tourism, which offered an opportunity to showcase the Nkuya products of the demonstration fund. I want to congratulate you, Governor, for stamping your authority where there seems to be no clarity in previous expenses, and that one has saved Kisii a lot of money, and will save Kisii a lot of money when we work with you on the subsequent reports of forensic nature that we want to get from the auditor. I will be coming with my officers, an officer who is charged with the responsibility. I'm happy that Nyandenyi this is the second time. It never appeared before the Senate. I'm making sure they come here. If it's being grilled, they are grilled themselves while I'm watching on their mistakes, what they have committed. That's my undertaking, that I'll be appearing with them. And if you realize, I came with a good number for them to really learn how things must be done. And for Senator Tabita, I want to assure you, Kisii is a cosmopolitan county. We have all tribes. Therefore, there are Kambas, there are Luos, there are Kikuyus, there are Kalenjins. You'll get every person there working at the county. And I mean, to meet even the 30% requirement of the law in that county. We are here as your partners, and as you have rightly said, you will not be shy to take any action on any misappropriation or any unethical conduct. The directions we have given about the 6.6 million, we look forward to us concluding that matter. And as I said, if it will involve
having to invite the former officials who are there to explain, we will do so without fear or favor, because our interest is to protect the funds of the people of Kisii. Clearly, there were challenges with budget control and performance. I think that's one area that we are seeing problems in as far as management of funds are concerned. Most of the funds do not adhere to the budget processes, and that is a big challenge. But we know that you being an action man, you'll be able to ensure that moving forward, these funds adhere to budget processes within your. Okay, vyake mawino mgavana wa kaunti ya Kisii Paul Simara Duchela chama toka wikana wosiwe komiti ya Senate kubasa mano kwa ya amabozo atyo alingete obutumiki ubwenengo ni kaunti ya Kisii asema kwa siwere na kumjanda na kuchiwe County Emergency Fund and Semeriti Basari, Education Yes, ere kigima aninga bagavana bagendrete wikirana busio wibunge ya Senate atali entunde ntangani gavana wa county Nyamira beto wikirana boy bomo gavana au county ya Nairobi Johnson Sakaja igo niga timero berio serikali wetera ase bunge ya Senate kubwatia lichiko lyo mwaka utiwere ne merongo ebere na 10 babeire bakugendra kubwatia asenchira yoko molekera yoko enekinga babeire bako enekinga babeire bagosukia busio bose konekinga ngobwati bale obokoleri bolia wo serikali chebunge bose serikali chi county au emergency ya ito ya Kenya ere buya kima askuntu kusabanga nebwendrete aba senator bose naba governor kubwatirana nabo yoko enekinga babero kumulekera obokoleri bolia wo serikali Chichi County ime yense ya ito ya Kenya asenchira elia ewenrete na asenchira elia yobo ikeranu askolende Frida nigo abonchilia anene monokurwa ase echie bose umuchie olia weri yabe bono babeire bakugania kobekerwa titaya tiabotuko elyobotinya obolendi ase ensemeyo yemaga yabantu bakageire koba abasae gosagana bose goturbane na goswa ase enyumba yo monchelia oyomo na koiba ebinto byarenge ase ensemeyo asbono babere bagosaba abasae na boigo abantu bekegoli egekego esonania nebinto ebironge na wetanga namangana alia alengete oboibi na boigo wetanga namangana atari amaronge orobotro petro kwalendwa nomo sakyoito obwamangana maya korwa ase county ya Nyamira Polycarp Okara asabetega ukwanera boigo okomentekana kwebikorwa biria byoboibi obosagani na boigo abantu kubuna ebintu by'abantu nakobiba engana etali kogokya asikolende serikali boigo yaberege gusabwa goswana nagati ase enchira elio kwene kinga babeire bagotinya obolendi ase chinsemo au imeye county area ya Nyamira tangtura rango na raliaya musakito abetega otwaliganeria igoro yebikoro bibusalia ase ensemo eyo ya liyabe ebikoro by'obubi byasorogongo rwa gusinigo byagendere komentekana sama tukabwa ngoiga nabo nabugo kinainde boira nigo abebi bagendere komento juicy nege korekia bongo mono hiki yakoreka n'ubutuku bwa rero ime yechinseme chigachiri yabe ekyo kagendere goichani abange nande twagechigwe nero boire sana rero ngoitera su mwalimu komatenga kuna kupembereza ondo bwensi ulio jite koiba aikebera ni bweka erus moya tebenga ninche nalingi
chinsa chitaraera Yusaya Makoli n'umwarimu nabwo n'umucire kurwa chinseme chigaga kwerera bunabetega guseke duka ya igoro buya koli tukulira mambi gagwika nigakone kiondo coachinga kyanyora ebintu biseberekaniri achikoligereria nanyoranga igo batoboete enyomba igoro libati bagaswa nyomba ime igo no banyarete koire ebintu bitari bike chikadi nchare ngo chisimi nchare ngo chinyane siminero ya M-Pesa alafu nechibesa nchire chia tigalite buna coins nechibesinde chia lengo nkego igo bono wikera boni gana obietani ti bintu birabe over 30,000 kulingana monere ebikorwa by'ububi byasetuke yaye nigo byagendere ko bikwenekigwa aseno nyina bo abandi babekira sechela asebona rule egekurire getindi igo one kesi ya 2020 nkera ikegera umushkiwa manano yobwate tu yorenge involved no arechera bona abana buranyana n'abantu abande bachakire gekosi gyoko salie bintu na maga yo kurigerera chikamera cyabo bisi cha CCTV nigo barora ebica eyo yerera barabukomanya uyiga obwatanitibwe ase egekorekeiga kurenganamo na Joshua Onchombo yule umunyakarugo bwekire yiga nigo neraganirye abantu ko bamayiso bunenjereyemo era irede barabuka abanyene kweneke buna ngo babare asagaya bunenjereyemo yoko bano bomo irigo kore bikorwa bingabune biga igo nari gusaba abagambia bara kuchagira abagambia bakeba kabagambia banene tubwaterane ekenyoreke gesibigwe obwebibosire nari ekenyorokera akine ingana Fred Nyakundo yoro mutulete kurasi nseme chiga agendere ko bagakobolya bali bago komboyiya abantu chinyumba wene kibuna ngo bali kyabale buye komanya bali bamenyetamu na barabo eliyo gukora obuyibonga buno buyiga kurwase chinseme chiga kujigwanchirana bana bagutara busayiga nayiga ne bana bakungu bamenyeta mukungu ingo mukango nandi nakiyamenyeta ibyo nsitete komanyanga ngura mukungu ina bara ubwato musacho muibyo gocha obera iga nandi bagenda nera butuko abamubegeta nyumba lakini yako kole binta tutamanyiti Wycliffe Ongeri oyuro memenye chinseme chiga nabo igo semerete mono omwalimu oyiga onyara kabaga kweberwa nigo alirire nchera emirimo ya yatene nigo litukulia rero egenta segetira basaye kweneke buna nkwerwandira bali eri kwenyorera engere yabo yakira lituko lioroje ngobo kongombo mobwatete nande tabwati majukumu ache anjo ine na inje buna umasombi chibao gosoma bangi chiba chingo cha matoboli gasinero kero kwanyara nanya siringi cha 200 na bogo chire kola no balemu omwelyo ye bamenye kurasi nseme chiga nigo basabire serikali kwene kibuna ngo babekirire chitachire chikomureka butuko bunenchere ya moyo gutinya obulendi ni yaito neta kere security lights street lights ne mulika mwisi egere tokonya se borabu butuka na toko gende mbeho nige gotebekana buna ebice yo yanyara kabaga kororekana anene yo mwibyo yo nigo abekire byara chingaki obotuki butindi bwachakiriwe komanye nambe nyene yabali ababwatanene tigwe bunenchere ye moyo gokora obwibi bonga buno bwiga ginko report ligeta seniki wanjete kyandize TV cross nseme chiga chiri yabe ime ye ebunge yabo getuti bwa Masabe county liga ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara Mbete medio yole kuiba osana mbete nga CCTV ya mumulikirete by the way style yolo tenga CCTV eri mo capture I wish ale ko vera sigete haligere no nyendi CCTV ya herenga ki une style ya mubwate batnenge koragete kyo goichania kera una chinga kichiga uchumi akongete akonyaranga umuntu gachire nibo yaye gakyo igoiro bonchireria akomenya konyaranga mbaroro barabuganyete bya bwerere benda bachikobune duka gari bachikoiba oni getambugirike bweneta koligererwa asobo imena barikorwa sensemeli na ndindo chingo gusaba ko ne babere bagusaba no kwanikanga kubikira bali chitaya tekero musundorororo ebinte bingi nigo bigokorekana ngo babikira chitaya gari na ndibuna baba bakwenekinga obo tukibakorwe bamanye ngani ngomenyete gari ori omenyete gari mirimo kiri yakokoranga yakorukoro elinde babe bagokianye ebikoro nebyo kokorekana asichinsemo chiri no tugete tebanga litukuligoro nduli babani nduli barandia kolende amatuka ali emeronge 3 na kianda bono emeronge ne gabe yagagwikira omwibyolia sikagera ni gabe tegakubwatwa ase teneni bono kyura nyari gukana naye toroche
ase igotogo batokubulia abasaye ebwatera ni nebintu bire ebironge tigamangana yoboibi amangana yoboibi nabara bagakwirira mobe mogo enyora ase ara kongo ekino gotogo batokusabanga serikali boigebe yotinye obolende nabo igo abantu bonsi mwabere mogo seminga nebwenrete mobe mogo twara no enchi kamera chiri chobole chiri cyabubisi kuba chiri chikwene kinga mwabeire mogo enyora abantu bali bagigeti gukora ebintu bitali eboronge kolende vile nabanga barasumi mu ruberi bwensake mambia yabono ase anchera yemitandao asengencho yenchera eri mtandao kolende nigo nankumanyunga niga bagani babere bawikirana ase studio ya Ndizi TV nigo turabeta kwanda ase umutimoko oromo kikolende tubetubirana nense media magazine tumanya gochukwalia ni abagani baito ase mambia ya bono. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Montumurilia Ndizi TV mkwale nubene asumuruberio bwensakia intunde ya kabere asibona botambe tokuba tokumulekera amangana arengete amagazeti naraliaya aire obolito ime ye muruberio bwensakia ase amagazeti aseboigo nkokumanyinga nikomogeni ito abera wekirana ime yo muruberio bwensakia emambia yabono kare angevene enchera ayemo yekorokelio akenene kiumukia omonene nugwetuma bene gocha ukumanyia amange anenemono aliarengete chisemi na magendero county ya Kisii. Professor David Ombekera obera wekirana ime studio ya Ndizi TV kera chikoraga ensa emo ntobe tokumwaliania ime ye studio tobe tokumulekera amangana ayo onsi ayo endrete ime serikali ya county ya Kisii nabo ime nse ya Kenya as ekerengo keria gichisemi buna botami nkobaira wetira
ase gazeti ya The Standard neno chinga ingana eirobolito nelinga okoirana gwatangatanga ningo bono umurai bwense nomokonyo yokoranga bwamate bwabo mbolia abuna ebwenrete ase litukoligoro omokonyo umurai bwense Rigathi Gachagua abete gakora etaro ya chinsemo na gotenena ase chinsemo ase abete gagokwanera gukwana naba menyi bechinsemo enmono ensemeria yorogongo rwa Mount Kenya nagotebanga nigo arachi kwene kinga chishias naboigo enengo naboigo ensemeria abamenyi berogongo rwa Mount Kenya bwenda kwegwa yabeire geko enekiwa engana ere ekyorokereri naboigo ebwekaine buna chinga kichiria omokonyo umurai bwense Dr. William Ruto abetega utwara agoteibwana na nomo rai bwense okabeire ase ekerogo Uhuru Kenyatta boigo nigo ensemo elia yabantu balia abakoros ebintu bose manufacturers babeire bakorwa ekuro entindigo chia ase eserikali nga onye mbaligo chia koligerere buya nigo okomente kana kwebango korachi kwirera ensi ya Kenya koirana maiga nigo boigo serikali gazeti ya The Standard kumulekiranga niga abarokyo gwetania timia sananemo chiribu batabete bakwelikia asensemeria yechi college na Boyuchi University boigo nigo ekyombekeria kya ODM kya beire gekubwa ekinane na mono asibali kwamereria serikali ugotabaka na chibesa chekerengo chi milioni eyemo nuguta ibere bilioni eyemo nuguta ibere boigo nigo ensemo elia ya azimio babeire bako kwanira igoro yechibesa chinyinge umurai bwense Dr. William Ruto abete gago tumeka ase etaro yayo kwenda asenseria ya ngumbo inaramulekeire na kwego bulito ime gazeti ya The Standard. Mwanche mulio ya tiangwali nimeka ase gazeti ya Daily Nation Kerondo chomulikiwe gazeti yo amulikirete amangana alengete siasa anechi kati amulikirete omokonyi bw'umurai bwense Rigathi Gachagua achinga kyali gukwanira abamenyi bense mereri ya Kirinyaga amagayo kuyina abo kya asensemeri ya Nairobi cyari kurwa omuyiga ogwokumwenya omurukomere westuru ya Kirinyaga boys Julius Kano kinete aleka gukwanira igoro ya siasa cherogongo rwa Mount Kenya kermo kugira kuti ya mutani gomukonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua watkana ningwana ya one man one vote one shilling agende tekoleta liberera mono asaba na siasa kura sorgongo rwa Mount Kenya abatari kumusira bagende teko momochia ekeraberega koendeke gusomuriki bw'igazeti yagande takubolya nga nigo Gachagua airule ase okoigora siasa asikamurikirete nga nigo aragenderere guseniga agendete komochia abarekorwa sorogongoro rwa Mount Kenya ase okoba treaters epeji ya kane ya gatano nalimo na bili ya gatano nakatu nemurikirete nga nigo asobo imebo igasiti yentangane nige murikirete amanali bisemi anene ase omogiro bw'abarokia ba Junior Secondary School ogendete kwene kigwa anene ase chiskuru chiria cheserikali na kyaborokia batabete bagoikirana chingaki obokoreri bwabeire bokoirana anenekero omogiro yo bw'abarokia bali ba chance obereko goswa ase wiki ya kabere samangana boigaringe tiseme ni gumuriki bigazeti ya murikentega nibo aborokia bwetania chiribu chimisano batabete bagoswa ase Seminary University na Boigo College ekyo kyabeire kwenda mamincha ni kuana yomo waziri w'ekisemi ebetaka kwandika ngani go serikali erengete 100% transition ocha ase chi college ya magega yomo CEO Agnes Masi mo CEO Coops kobaga kubwatuka oroboti ruwa Coops ase ngebere nanye abiko mwaka w'ikiribere emerongo ibere n'itano asabakiya baba baransira matema
mwa KCC omwaka ya oreta oigo asepejia ngore mwekete ya sumio karabuli sepeji jo entangane nikemolkerete ya kampuni chikorosia mafuta yichengene na kibano ya betike chiweso kebene na oigo kwenekanga ebango babiri bakobekerwa n'ekikoba cy'okukinyali ebyo Kenya abatabe bawekeranirwa no biga sepeji y'entangane igemo nga kibono sa sindidi abega weso kebene na bigo gosaba okwabera ocha ase omwancho ye omukoro se humanitarian ex-girlfriend kero abirega ko eso kebene na bigo gosaba okwabera kero video yabetege kubotwa kura sensemeri ya CCTV yabetege korokia abuna ari kumwaka isikokorwa ase hoteli eyemo umwaka w'ikirubere na isano ne mapeji ya gatatu ne mulkereta sobime kono mwanchumuliria aina naro airoborto ase gazeti ya Daily Nation page entangani kurinda singinche biro mwanchumuliria nande ninga bageni baitu babere babukira na studio ningo gotwanchira tosa aso mutimo komokeigo erindembe nko bali baga job maangi abega kwirana nabageni biri tukulia lero babusanga aso bwagari tobasa ruska tobasa konyegera nkwena turi ase kaketari ege tambe Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.